Sua ile sunga ile whengai ngā taulangi sina pasta veli pa pia foi ma le falentua pa ia maualunga o le au whainga luenga totofi ale ntua e sunga ia wao sunga te kono fa pia foi maulantou falentua Hallelujah whaantalo fa foi o na tulanga whaalupe manofo a tofi le ka le sia tamali e o tau mamalu mo tau sa mawhainga o le ahale o yeise leo au au wasiri sili le mamalu o le antua le nei taia. Hallelujah. Vi ia le antua ma ofu alofa mfantalo fantu se o lava nei tantu whanawiti. Vi ia le antua le nei taia o se lau lau le lei wa au maia. Moni le lei saunoanga le sunga le. E taitai nei taia o manatu malo le tangata e vava mamao mamawalunga ala o le antua ma le finangalo le antua. Whaftai fo i le sunga e au na le antua ia ona le. Maua se avanoa o se avanoa e le mawalalo ia sa ufanta ua. Whaftai le amna ia e whanei tai au i o maua se avanoa e. So tau au ailan au auna male au whainga luenga pa ia le tua. A wale fola ina o lana fionga pa ia.
so se taimia e valaulia ai mo le fola pe launga ina ile upo le ntua ia te au fai te tenga langa o le avanoa na tu ina mai e le auna le ntua e fola ile upo le ntua e ila le tantonunga ia ele o se taimi o le tangata o le taimi o le ntua ia le tantonunga o nai te fia whalongolongo se moli mau pau ale o te lenga o se moli mau nei tai au manuia lai tu o le tanto ngaluenga o maa ngalulu e Samoa ia i savai ia i le tui haleluia manuia le ngaluenga iona tulanga uma le tino pea fo i le tu whale hanganga ona o le talo faitele leo le ainga o whātua tua o manuia ai mea uma mo moli atu ai le whamalo ma le whaapatai ia whaatalofa fo ina i o maa ainga ia le mai tau atu ia na ia maainga mai leo ne whapea fo ia mo tele ia i salafai whaftai fo le uso ia tangaloa ia vi ia le antua ia malo le tautua malo le au na i le antua haleluia ia nei tai au ia fai ia te oe lautusi pa ia le na su e fo lautusi fatasi mau ia le tu se mau ai se fa malosi mo i tantou le nei tai au maua i le whalongo nei tai au ia lo sauni ai le whapaia ino nisi o tō whinga. A whai ia te oe lau tusi e leo na su e fo lau tusi whaatasi mau. Ia i le salamo e luas fulma le tolu. Ia nā fuwe manatu whapea sole ia o le salamo maasani ia. E voi tai tō nunga whapea a. Whapea fo iu se mea fo al mea tuai lava fo. Haleluia, manaia ia i o le siu leo na ufalongo ai le anau auna. Nei tai au e whapea. E fau ale upo ale antua. Pe alu ale tausanga antoa o tātou whalongo longo ale whaitau e tasi. Ia. E iai a se vaenga tā ua. E a fia ai ma whamalo sia ai lo tātou. Ola au nei le antua. Ia fai ua maua le lau salamo e luas fumane tolu e le leon tātou fai tau. Au ale tau lotoina. Ai mana ia le su e pe o lau tusi ma whao ngā lau tusi. Tātou wawa ai ma mai tau i ota le awhionga pa ia le antua le nei tai au. Jehova le antua lo mātou tamā. O mātou te tala lau awhionga pa ia e mā nawa ina ai le ola. Mātou te ola ai. E le ngata e puna i lalo nei, se i o lava i le ola e whawawau. Lau whaunga mana le whaitau ma le mātou whalongo, sili o na ola ina i lo mātou olanga. Auane ia vei mātou, oni tangata e tau ona whaitau. Ia mātou whaitau ma whai mātou ma tangata e ana, ma ola, ma sawa vali e tūsau mau a whionga pa ia tama. E iu ia te oile vinga, tu maulunga o lo nuu malau whanau le nei tai au. Le whamnianga ala upu. Amene. Hallelujah. Whai o mauas. Le leon tātou whai tau whaantasi mai ai. Whai tau. O Jehova. O lou leo. Ia ele nei tai au. Whamnia ina lo lonto le tātou. Taulanga vi inga le nei tai au. Whaatai le au mo tāpenanga. Whamnuia le antua sauni uninga ma tāpenanga o vi inga o le antua. Hallelujah.
E le tali tonunga o le fesoasoani o lo tātou i loa o le nei salamo o lau i loa. O le awhai ngō fie ai o na tau momoli. Le whi au o le sāvali o le tala le lei le nei tai au ia ai o finangalo o le tātou māwhtanga. Whāwtai lana au auna o no sāwa noa maualunga. O le ngaluenga e whetalolo iai le au whai ngaluenga e sui tau au. Whāwtai foi e ia le manatu. E se tasi ia na tōwhia le nei tai au. E le tātou nunga mai lau whamnianga. Ia tau avena ei lau avanoa ma lau taimi le nei tai au. Hallelujah. Praise God. Tātou whaitau le salamo po le pese le tupu o Israelu. O sāwhia whinga. Sāwhia whinga le tupu o Israelu. Mai a whapea i o le tua. Ma whātu saina ai le tua. I nā tura a whāl tangata leo mā moe. Ma whapea i fo ai upu o lana pese. O Yehova. O le leo mā moe silio na le lei. Tai au nei e whautuina se au tū whawhaingo fia mo i tātou nei tai au. Masani tātou. I awa noa e whewa i ei tangata maululunga o se malo. Ni tō whinga maululunga. E iai a whale whapitoa. E iai a awa noa whapitoa mo i lantou. Masani e linga ngana whaperentania o lantou o VIP. Hallelujah. Salo ia. Na o sila fia o mai tātou. What is VIP stand for? Hallelujah. Ia e wha umi whapea. A very important person. Hallelujah. Ia pe wo utana noa atu wha. Ai tai au ni. Ia. Whapea se au tū whaingo fie. Make God as the VIP of your journey. Whai le antua matangata tā ua i lau wholaunga i nei tau sanga. Hallelujah. O le manatu lea sai le ta ele o le tupu o Israelu. Na tupu i fwai se langona ma ia fati ai se whatunga. O Yehova o lo leo mā moe. O lo na winga o se tangata walau lunga i le finangalo ma le manatu o le tupu. E ui lava o ia o le tupu. Hallelujah. O le tupu ai ngata li tumutumunga o le lauiloa ma le taualoa o le lalolangi. Hallelujah. Ele ia se so tanto ele taualoa ele ai foinion to finga mani mamalu fa le lalolangi. Hallelujah. Saunia foi le nei tae ao le fa moe moe. Amu ia oe. Wa fai u se filfilinga a mata ile nei tau sanga. O le ola tu ina atu, ma le ola ofo ina atu. O sea, se langa tā ua le antua i lo soifua wauna. Wa e whapea ifo. Make God as the VIP of my life, of my journey, of my calling this year. Hallelujah. Tātou goele, tusa ma upu o le pesere, o le salamo anta vita. O le vesile atu lai mai, o sea, wa e avea ai le whatumtumunga, wa ave ai lau whatuatuanga, o sea, wa ave ai lau whamoemoenga, e whai le antua, ma leo i ante oe i lau whaulaunga le nei tausanga.
A tātou tala noa I wholaunga, I aso ana mua, tātou wofo lea I le whaingofi. E tau e toi ina malo mantua e sopo, e wholau I vasa. O wholaunga I le whaingofi, e matangi a e lau a e soa. O le wholaunga I le ala I le mat, tui ma le maangau, ma le maa whalawe au, I le whatu mai ai, whatunga. Au whawhale upolu. Au afo e maa awala yaso ia. E lave. Hallelujah. E a tātou mai se ata whale nganga I lau wholaunga. Ma le tātou savalinga le ainga le whatuatua, e I fo le tātou nunga I le whaingofie. Hallelujah. Alwe sili le ale me o taua I ante oe. Le ale me o ave I lau whamua. Le ale me o tupu ai se manatua ma se langona I ante I tātou. Ele ea se sili le antua. Ele I lava se whatu saina I le antua. O le atua ua taua I lau soifua ma o tātou tangata. Wa e au maia foi o ia e whai matai mua matai tai lau wholaunga. Au e filifilia foi. Au walo soifua au auna. Mailvaianga mua. Because he is the MVP. Hallelujah. E masalo fu inga sila fia misia tātou tupulanga ma tātou ia onga ma sani mea. Talonga. MVP stands for most valuable player. Ma whai ona whaliliu I se tāua mo le olanga whale anganga whapea because he is the most valuable protector. Hallelujah. Le amea le na tāua whai le tua ma VIP lo olanga because he is the MVP. Tāua o le antua. Aua o le tangata I sili o na tāua. Tāua I ta'alonga mwhaanga tama o le tangata, o le tama po le teine po le tangata, ta alo le lei o le season po le tausanga. Maua le tama, ta alo le lei. Hallelujah. O ia o le MVP. Hallelujah. Tāua le antua o ia. O le antua o le leo. O ia o le pui. O ia o le faola. O ia o le lave ai. O le MVP ngā kako. Mai le pesa ta amita. O Yehova o lou leo ma moe. Ele ai se mea o te mativa ai. A ngai mai whai upo e lima, ngai lalo mai, e ui au nou savali le vanu le ata le hoti, le au se mea o te fefe ai. Hallelujah. E te me wha moe ele tangata I lona le lei. E le te me wa ai fo ele tangata I lona tāua. E iai le te me whalango lango le tangata I ona manatu. Whalango lango le tangata le lei ona. Ona manatu mo ona ala. E le taime tonu al tangata. Iona lava langona, mo ona lava manatu. Aya. E le taime sasi ai. E le taime se male ala. Hallelujah. E fai mai e ui ai na savavali. Mai tamita. E ui ai no savali le vanu le anta le onti. Ai le se meo te fefe ai. Ai sea. O loo iai le MVP. O loo iai le e leo I ala uma. Hallelujah. O loo iai le fe mai e leo le urfafo. Leo le urfale. E leo so se mea. Na polo ai ma polo misi fe mai a. O te le tu ua oe. O te le tu la fo ina oe.
Eloa, e au mai le lava le taimi nei le plo misi ngā lentu. Because God is a promise keeper. God honors His word. Hallelujah. E whamaoni a le tua i lana upu. Nā te le tu ua oe, nā te le tu lafo ina i tātou. Nei fo i fo launga, whae e foe, o le fo launga nei tau sanga i tiu te mawhaiva te tofi e se. E lo le whamalosi na i le aingo le tua le nei tai au. Hallelujah. E tā ua tangata uma. E le leia tangata uma. Ai sili ama maua lunga. Le tā ua o le entua. Mo i tātou uma. E sili ale le leio le entua. Ia te i tātou i aso uma. God is good. All the time. Tātou o whātasi e nei tai au. Can you say amen? Hallelujah. O ia lava, o leo. Whamalo si au fo i ante oe le nei tausanga. E ui lava ni tātou sava vali le tele o whawhita auli. Tele o whita ma whainga tāmalu i tau. Wa lulu ina mea uma. Whai mai Yesu ia Peteru. Se ua mana o tele santani e lulu ia te oe. Whape ona lulu ina o saito. Hallelujah. Le ia se vai panoa wale mai le ia ele laulagi. Hallelujah. A le whamalosi mai o le awhionga le tua e languta sia i tātou umale nei tai au. Whamoe whalangolango i le tua. Whamuamua le tua i mea uma. Aua i le leio ia na te pui a te i tātou. I le savalinga le tino, whapea le tātou wholaunga, wha le whātua. Hallelujah. Tātou te mawhai ai mea uma. Tātou te malolosi ai. E saonga le mu, e toa ai, e while mu ai tātou. Hallelujah. Why? Why, God? Why are you making God as the VIP of your life, of your journey? Lua. Because He is the most valuable provider. Hallelujah. Ele ngata o ia. O lona tāua, ma lona lelei, ma lona whamaoni a te i tātou. O a lava whi tātou te ui ai, ai saunia lava ia le ala, e lave ai ai tātou. Ai whai mai, e le aise me mativa ai. Le aise me mativa ai, le whanau ale tua. E mativa a mea uma. O le whanau ale tua, le aise me mativa ai. Hallelujah. Aisea, se o lo tātou au auna, o lo tātou tāpuai le tua, o ia o le saunia, o le tāpenaina, ma le foai, ma le au maia. Hallelujah. E isi teimi tātou te whamoe a tātou malosi. E al teimi ngase ai. E telefoi teimi tātou te whamoe le tasi. E leo se me leanga le whengaringale ai, o le whesosoni ai, o le whemulumunu ai. Hallelujah. Ai awane I matau leanga ina I tātou tāpua I le ntua o le tamaua ina, o I o le puna, o I o le whapongai o le tamaua inga. Ai tu mau alo tātou wola mativa. Hallelujah. Praise God. E ale nātou sanga I lau wholangwa. Tātou te le toi tūma tepa, I sa toi lalo mas whaiaina, solamuli. Ai whae le nei tau sanga I le whaiaina. Tātou sava vali pe luma, ma ngai pe luma, ma e loa ma e manatua. E le ma whapupuina le ao le tua. E lima taitaina ai lau wholaunga I le nei tau sanga. Hallelujah. Whaisa e mativa I la whatutua nā tau sanga.
o le antua, na te fua ina lo na nganga, I lana whanau. Na te whamalo sia o loto, o lana whanau ia whaloto teleina. Ia maua tātou le loto e toa. Tātou te au nai. E whai ai suinga lelei. Whātamao ina ai tātou ve maia. E le au se mea mativa ai, na te taitai an te au. I le vau mua. O te taoto ai. Hallelujah. An tātou mata le whaifantou anga tausi manu. Hallelujah. O I le pe amai ei langona sa afi o le tupu Israel. Langa e tala noa le tangata le mea lai olai. Hallelujah. Le ai se vai panoa le tiute ma le whaiva. E le silafia e le langona ina. Hallelujah. Mai na te taitai a tau I le mea o iai le vau mua. O ka se maua lunga o le alofa o le leo mamoe. Na te le taitaina oe se mea iai ni vau fefe. Na te le taitaina oe me iai ni vau tuitui. Na te le taitaina I tātou mea iai ni vau leanga. E taitai tātou il mea ta'u le vau mua. Hallelujah. E ala ngalawe la vea le si kai a kwa le mea I vau mua e fialu al mea I vau fefe ma vau tui. Ngalawe la vea I ala I lenga. E o mea tau sangi. La e la vea I alisi. Hallelujah. Ale nei tai au. Ia e loa le maua lunga al fina ngalo alofa o le entua. Io tanto I loa. O lana pule au, ma lana pule whaasoa. Na tau au ina ai lo au. Ma taita ina ma mamoli ma ilu soifua maua leo tātou sapi ai nei. I le maua lunga ma le lonoto o le alofa o le entua. Atu le ase se fia ai. Le ase se fia inu. Hallelujah. Pau al popolenga. Nei tamau a inga le tino ai mativa e le anganga. Hallelujah. Ale manaia I o le ata wa mai. Au manaia I o vai laina le pese o le tupu. Na te taitai a te au I le meo iai le vau mua. O te taoto ai. I o le whainga o kako le antua. O le whaapelpelenga o kako. Saunia e le antua. O mea le lei. O le vau mua e ta oto ai, le mamoe, ma ai. Anga fo e manga I le vau mua e, se tulo e ai ngofia le mamoe. Ai koe manga I a peia lai keke, peia lai ka oko lunga o whamalu, vele sleep well. Hallelujah. E manga I a ka oko koe ai ngofia. Hallelujah. Al mangai ai lo ka ko nga e ui mai yakta le vanu le oti. Langa o talato fa vita uli. Saunia le entu le va mua e ka ko. Hallelujah. E tele o tanto ka ko ke fi ka ko le makanga ma nga kong ma fa unga le. Il malu male malulu. Ya ka ke le fi ui fa vita uli ma fa ngata. Ai ke lo processing ale entu. Ai fi ma walunga. Sa ili I lalo. Hallelujah. Ai fiala le pule. Hallelujah. Au auna. Ai fia fae ina. Au wakako ki sola mfa fita auli. Hallelujah. Lango le telo taimi ai fa longo te talo o tangata taimi nei. Le tuae va ese le puapuanga, va ese ia faingata, va ese ia luitau. Hallelujah. O mafau le longo winga va ese loa. Pepe lo le tuae le na upu. Hallelujah. E mai ona aso e ngata ai. E o mai ai mea ia. O lona winga. E tau ana tupu. Kau kere koe sui a se mea. E ke fiu ma tātou fiu e manatu. E abe ese. Ma whaalao lao ala uma. E o mai lava fita ma whaingata.
ai te lo ele lui o manatu ye o le ola o le whaatangaina o tātou tangata le mālosi o le antua. Na o le mālosi o le mana o le ngaluenga le antua, ma le ngaluenga o le nganga po ia le antua, whaatasi malana upu. Pau ai o mea lua e mālosi ai tātou. E leo le fita, e leo le mālosi, o le mana o le anganga o le antua. Tātou te mawhaia mea umalava, ona o le wha mālosi mai o ke riso, o le tala noa i le upu. Tala noa o le wha mālosi mai o le anganga, o mea le leia i e tausi ai le mālosi anga, wha le anganga o tātou fōlaunga. Lona winga. Tātou te talo i le antua i a wha tumuina i tātou le mālosi kako ke ui e mea ngere mwhaika koe suia. Hallelujah! Whalongo fo i lunga ma le luluina so mātou mālo i Samoa. Kako ke kalo se ia iai rau file mu. Lo mana e ta fia ai. Hallelujah! Au ke kakalo a uia. Ia foa ina le mālosi. I lau whanau ma le ainga o le whātua mako ke uia i mea inga e whikalai mai ei lau upu. Le mawhai o ngā mako koe sui a lau upu. O lo savavali me uma ma ngai me uma e whātau nuina. Ai paule o le mātou o lenga ta mā utu fia mai le langi i le mātou mālosi. Whātu muina i mātou le mana o lau upu, ma le mana o lau lavanganga pa ia, mātou te mawhaia ai mea uma. O le lui foi lea mo i tātou. Te tupu tonu a inga, aisea, la ngā lai foi mai ia, e si taua. O nuu o mālo o a inga, pena foi le vahar ta māma le tina. Aleluia. I taitaina ui le vaumua. E loe le ata whale nganga leo le vaumua le upo le antua. E eise mea e ke maua i le file mu moni. Le eise mea whaatoa ina ai o tātou tangata mai le lutia le wholanga. Le eise mea mapu ai tātou pe a tātou savavali i ata o mea la matia ai lo tātou wola whaatuatua. Ke ore skaka, woki, e uianga ola woti. Hallelujah. Aya. Ma ngai e o me e tala noa e. E le ngata o le vaumua. Ai mai, taita ina fo i le vai tafe. Tafe le mu! E le ka inga ka kongi vai ka kafe. Hallelujah. E a maa sangin mako ai ngā la ngai fia ka ele vai kafe re vai singa. E a maka kafe. E o tafe la nganga o kule i kai meleu ke iai. Hallelujah. Reis. Fia whaatafe atu i tai ia. O atu loi tai il mantou. Whakulua saulo i lunga. Lavanga whaatafea. Hallelujah. Tai e whainu mia. I le vai tafe le mu. Pea nau whai antu. O le ata whale nganga o le vai. O le whainu mia o i tātou. I le mana o le anganga pa ia o le antua. E ia se mea tātou te mawhai ai mea uma. Tātou toa anga. E ai le fionga pa ia o le antua o le vaumua. Tātou toa anga. A whaasino ma tai tātou. I le taita inga le tafe mai o le anganga pa ia o le antua. Tātou te wheinu malie ai. E fiu le skakai kau wha malie oi. Lesi voi kemi. Te ngā foi mele make iai. A ke fiu kai kangi whai au kau wha malie lesi. Hallelujah. Kau wha malulu. Hallelujah. Ai te loe. Pau ai o au penga malolosi. Pau ai o mea to tia malolosi. O le whawhanga i le upu. Ma le sa ili le whatu munga le anganga pa ia yaso uma. Ma taimi uma aisea. Langa e leo toi utu valo la whai mai le malama. Whafsanga i ma whawhitauri yaso uma. Si kei mea ka oko hai kau le leise moe. Aisea. Kwa ma mawhali siro ma kua le mawhau. Kwa ma mawhali siko e inga le mawhau. Hallelujah. Aya.
Ai la ngona le pai file mu ma le mafana fana mai o le nganga o le tua. Pe ta fia e mau mali ai o fitama ma mafa. O le fe au ma le ngaluenga ma le vala awina. Haleluia. Ni tau sanga. E ale meo le ala vale faiva wa te tofi o le tua. Po te tonu o le farisa, po te tonu o lo fale, po te tonu o la ngaluenga, po fe lava tātou te iai. Tau tua nā, tau te tapa lava, i le upo o le tua. Haleluia. E loa e ngofo le lalo ma faa senga lo waso le upo o le tua ma le telefoni. Haleluia. E o foi atu lo telefoni, e lo foi puno no to tele. Haleluia. Ai kango ngi le unga le aso me vai. So le ala se gaming o lau telefoni. Ala se taimi na va ai yo mata i lau telefoni. Ala se tele o taimi e fe avea i lau telefoni. Haleluia. E leo se tae au e ke koe fuai le unga lau telefoni ma le upo le ntua. E masalo vo inga la excuse me ba ia langa lai fo tu spa i telefoni. Haleluia. Yo e ia tu spa ia le faitaua. Ese ale iai, ese le faitaua. E kau fai kau akuloa ia e mo maisi mea ia. E sili ia mea e mo mai fai kau ngal kuspa ia. Haleluia. Nau le lui lea mo i tātou. Dea se mea malosi e lo wala wina. Dea ia se whapongai ma se puna o le malolosi o i tātou. Ua nā o le upu o le ntua langa iai le ola. E ese mai upu malava. E ese mai lava i tusi o malava. E ese mai lava i lau telefoni. Haleluia. Whanga i tātou, tai i tātou. Le ise me mativa ai. Le ise me onge me ai. Na te leo i tātou i mea uma. E whai maia. Ia marvaenga muli muli. Wa oele stangata launga umi. Male MVP muli muli. Because he is the most valuable promoter. Hallelujah. Ai fai tau le leia, ai fai unga, fai upunga e lua. Whampea. E te laulau mai mea, i le lao ai mau i lumo e ita mai ante au. Ua e whawina lo ulu li suau, ua tau masua sua la wipu. Fai pue ono mai e moni, e muli muli mai a tau leanga le lei, ma le lofa yaso umba lo wola, o te no fo il falo Yova, yaso te le lava. He is the most valuable promoter. Hallelujah. Praise God. Na te lau ina mai mea le lao ai. I lumo e ita mai. E ia susio kako ele se fili. Hallelujah. E oia mako ngi fe au e iska kala fai mako mala ko fili. E le lepo ele ngofo mengalo. Hallelujah. Mai na te lau ina mai foi mea le lao ai. Mai le lao ai. I lumo e ita mai ante a. Ke loe. Ono sai e pe lalo inga. Hallelujah. Au ana i pe le loto mau alalo. E alu aso sau aso le tua lango le tua fai aso. E le ngata o le tua fai aso. O le tua e ou tau finga uma. O le tua e ou le vala awina. Na vala awina i tātou. E tau a ngā ina i lana au malana ngā luenga. Au e te pole lai titi feololo. Sau aso. Hallelujah. Sau anso e fante ia o e te li mafau fauina. Hallelujah. E si tia ai e le tua. Hallelujah. E leo se mea whainga tai le tua. Le wha mata o fili ai si tia o e malifi o e le tua. Mai le si tūlanga i le si tūlanga. Mai le si levo ngai le si levo. Hallelujah. Mai le maulalo i le maulunga. Hallelujah. Yana mata leo le fili malilivau. Awa tāle te mea le ntua. E le aise mea na te mawhaio na tau fia.
Le fa moe ma le fuafuanga, ma le poka lame ale antua le soifua ma lo wola. Aisea, se lango le manatu le ao le antua. Mai el perfetta o mia e po Isaia. Mai wo lo manatu o te manatu ai a te ontou. O manatu le me manuia ai ontou. Ai le o me malai ai ontou. E manuia o tou nei. Manuia se yo le lumanai. Hallelujah. Awa tātou te pole fua le fili. Awa fu ini alu ilo taimi, mai mau ilo taimi. Hallelujah. Tawa ai ngai lunga le media maa. 5 taua inga aisea. E musu ale se to i lalo le talanes. Ai ke lo ele mesili o ngale mangai. Alu ele so ako. Hallelujah. Alu ele so ako fa i pakalafa ile silunga. Ma i mau e ma le vala winga o le si lai filo ma isi au fa o la inga ma isi au kirisiana. Le lau vale ai lunga i ngai mianga. Ala e lafi ai. Hallelujah. Praise God. Halu ai ma le taimi. E ke lo e halu e lo taimi. Ia, ngale nofo le leia o le antua. Hallelujah. Ai a o na e au na tātou ngā lulue, tātou tautua, le a lava le mea fo ina le antua, le tangata e ati na e ai. Au na, au mai mau e fo tātou taimi inisi mea le aunga. Aisea. Hallelujah. E vaile sa wale antua lau mai o le mea. Hallelujah. Fo ai atu le mea. Ele ngata o le tino, ai fa sili ai le tu fale nganga. E fo ina atu le tu o le mea lofa i ante oe. O le iloa, o le malamalama, o le poto. E fo ai atu fo i le tua fa te taunga sao. O filifilinga ta tau. E fa sa vali ai lo soifua mo lo tātou wola. Lea e pese foi l'apostolo Paulo i Kalesia i Efeso. Ma i o tau sava vali. E tusa ma le mea wa vala wina i o tau. I le loto maua lalo. Hallelujah. O le anga malu. Ma le ngalu lue fatasi. Ke lo nga kausanga a whainga makiva ma whaifo i ngale maua selu ngalu lue fatasi ma le si au auna. Ma le si tangata. Le tau sanga e nea. Si tia ai. E staimi e ne te whai titi ai au tafa. O le si uso au auna. Se ilua so tau au e tau so e whaingo fie mamama. Se ilua so tuli fatasi aia. Ai whaaso hai manatu malangona. E ati na e manuia o te tonu a inga. Manuia e linga luenga le antua. Hallelujah. E sitia e le antua. Maia, e muli mai le alofa ma le anga le leio le antua. Na te le tu ua, na te le tu lafo ina i tātou so se mea. E sila fia e le antua alo manaonga. E sila fia e le tu alo tinga. E sila fia e le tu alo mafatia. E sila fia e le tu alo avenga. Aia, mai e muli mai. E tau muli le alofa ma le anga le leio le antua. E le mawhai o na tātou whamatalaina. E maua lunga, e loloto e lau tele. E aise tase mawhai na o iai. E le mawhai fo e ngangana o na au talaina. Le alofa le amaleanga le leio le antua. Hallelujah. E anga le leile antua i lau fōlaunga ma lau tautuanga nei tausang. E alofa le antua. Maia, e moni, e muli mai a tau le alofa ma le anga le lei. Kelo, le kelo lei kalo fili a oe, kele ngā le alofa le antua i aki oe. O le tele o le faufaunga le fili e to ilalo se mea. Ai te iloe. O le telefo ngā o le afio mai o le antua e sitia oe. Hallelujah. Manatu satani le mele anga ai. Pe teru. Malau so e fai mai e so. Pe teru. Ai o te liliwina. Pe a fai e te liua o na fai le oe ma whamnianga isi. Hallelujah. A liua oe. E fai oe ma whamnianga le au so. Lau so. E loe lesi mea whingataha e le antuanga li liu. Hallelujah. Li liu whawhita au le whaima. Ma oli sanga i lo lonto. Me leo Paulo mea. Pua ngā fo i o te oli ai.
a tu mai an tātou, ele whitau I tātou mawhawhau. Hallelujah. Oe ngai lesi se fia puapuanga. Ai wha whiwhena tupu se oli puapuanga. Teime te rutia. Awai ke ika ror ki ngala inga pe ke ika whangau pe ke ika sisi ea. E mausa oli. Hallelujah. Aya. Whai tangata upu matala. Whai tio tangata I ante oe. Hallelujah. Whai ngā kāi ang kau sa ili oli koi ngā kaimi whapena. O al meo o mai ante oe. Asi vai vusi au wale te ui entu oe. Hallelujah. Ai vea pua ngā ma whai ngata. Ai si tia. Fio mai le antua. E muli mai lava. O le leo malu le antua. E a fio mai lava le antua e tai lo au malo lima. E a fio mai lava le antua e foa ina I ante oe. E au maia I ante oe. E saunia me le leimo lana whanau. Aya, e le ngata na nafi. E le ngata, le ason nei. Aya, e muli ya sauma. Se ia o lava maia. Se o lava o te nofo fo'i I le fale o Iova I aso te le lava. La le mea lo whahi uwa I le pesi, oka se maua lunga. Penga a maka aku se mea maua lalo le leo ina. O mamoe, ai whahi ui for le pesi, se uo I le langi. Langa le ia se isi nofo anga lau langi nge ke ngofo ia se uma se o leo lai whavavag. Se o le whavavag. A wao le nei lalo langi. E le teime e whaangata wa umana atofa I lentu. Ai mai. O te nofo fo I le fale o Yehova I aso te le lava. O lono winga e tala noa le mele whai mai e yoane. E tele me no nofo ai o tau I le fale o lo tama. Pe ana le ai po ua walu e sauni se me no nofo ai o tau. Hallelujah. E lo e mai tu langa mau lalo e tu langa mau lunga. Mai lava tu langa mau lalo I le tu langa whae ina. E li situ se masani hanga o whaitau e ngofa apea. Descending into greatness. E le mawhainga whae ina o e pea a ele aise mea se tau e. A manta mai lalo. Hallelujah. Salofu I tele whaitau e nisio tātou fifia whaitusi. Whaitau tusi. Ia e tele o tusi. E wulis tusi no whaitau e whapea. Finishing strong. Hallelujah. Ia tau lau taua ia hi ulelei. Ia te oe lau tau sinionga. Hallelujah. Praise God. O whea lo iari tātou tau sinionga ma le wha moe o le tātou wainga. E le o lalo nei. Kako ke a maka I lalo nei. Kako ke whahai ule mea. Te le mea no nofo iau tau le whale. Le maota alo tama. Hallelujah. Pe ana le ai pa ua walu e sauni. Ai whai tau le lei ai. E le wha pea whako alu Yesu e ka penga se mea ngofo I tātou. Mai, pe ana le ai. Hallelujah. O lono winga, o leva ngai ai. O leva na iai le ola e whavavau. E lei whate ia le antua le pa ua le tangata. E lei whate ia le antua I le angsala le tangata. Na ia sila fia mai le vavau e o le whavavau. O sea, langa o ia o le atua o le alefa. O le omeka. O le mua ma le muli. Hallelujah. Sila fia le antua. E lei whate ia le antua. Wa kei le atua le pa ua kamaeva. Aya. E sel maa ngai o pa ui fo awa iai li tāpena ngā le antua. Mai na iai le ole whawau ali whawai ina le laulangi. E sel maa tau sau poto le antua. Nā te sila fia mai. A le amatanga. A le tāpena ina o le maota mai e tele. E tele me no nofo i o tau. Wa kele au poku o le maoka o le tātou atua. Hallelujah. Aya. O umana saunia. E whaatali te mea fio mai eileli, e si tia lana e ka le sia wawaina. Lana e ka le sia ua walawina. O lana e ka le sia ua wha mamaina. O le e ka le sia ua wha paiaina. Ua saunia lelei. O te nofo e fo I le whale o Iova, I aso te le lava. Hallelujah. Make God as the VIP of your journey. This year. Whaile tua, ma valuable, a very important person. I lo soifua, ma lo tanto wola, I o tanto walawina, I sea, mea mua is the most valuable protector. He is the most valuable provider. And the last one is the most valuable promoter. I le suafa
Pele o Yesu Keriso tu mau le tua lona lava viinga. Tu mau lau whaamnianga i lunga lau e kale sia mai manta uma. Amene. Mamene.